dɛn pikin nɔ de wach fes. When mi tɛl yu di trut. Se mama, papa, tɛl dɛn wi stɔp social distancing, nɔ de kil pɔsin. So mek wi ɔl yɛri wan, tek di precautions, mek dɛn nɔ kɔl yu. Una nɔ no Limba, i nɔ sabi Mende. Fambul, adu and welcome to this edition of the program, Lɛ Wi Tap Korona na Salon. Na Radio Mount Aureol CTN na Fourah Bay College na Fritɔŋ jɔyn an wit di redio steshɔn we yu de lisin to so fɔ briŋ kam dis program to yu. Na Fondation Hirondelle na Switzerland de bato dis program with funding from the H2H Network Fund and the Danish Refugee Council. Insay wi las edishɔn, wi bin rɔb mɔt pan wetin masta sabi pipul dɛn kɔl psychosocial and other support fɔ sɔvayva dɛn ɛn pipul we de na quarantine homes ɔl abɔt di kɔntri. Ɛn semwe so, wi bin fɛnɔt aw di fɛt agens stigma tan lɛk na di difrɛn kɔmyuniti dɛn ɔl abɔt di kɔntri. Insay dis program, wi fokɔs na fɔ promot di yus ɔf fes mask na public transportations and the role of Motor Drivers Union, Bike and Keke Riders Union, ɛn sɛf di polis fɔ promot di yus ɔf fes mask ɔltɛm na pɔblik transpɔt. Mi na una prizɛnta, Lucy Emanet Aliu. Sins di korona sik kam na di kɔntri, gɔvmɛnt ɛn masta sabi wɛlbɔdi wokman dɛn dɔn de tray ad fɔ mek shɔ se di sik nɔ sprɛd na di kɔntri. Wan ɔf di measures we gɔvmɛnt put fɔ fɛt di sik fɔ mek shɔ se commercial drivers ɛn keke riders dɛn ridyus di nɔmba ɔf pasenja dɛn we dɛn fɔ tek as part of the social distancing measures. Semwe so, di yus ɔf fes mask na pɔblik transpɔt na ɔda mɛzhɔ we wɛlbɔdi masta sabi wokman dɛn se go ɛp fɔ tap di sik na di kɔntri. So us rol we dɛn drayva, kɛkɛ ɛn bayk rayda dɛn, ɛn sɛf di polis dɛn fɔ ple fɔ mek shɔ se drayva ɛn pasenja dɛn yus fes mask ɔltɛm na pɔblik transpɔt? Mek a stat na Koidu City, Kono Distrikt, usay Kadiatu Sowe, we de wok na Radio New Song, bin tɔk to Inspɛktɔ Bondo Aruna Morris, we de na di Operations Department na di Tankoro Police Division na Kono Distrikt. Di yus ɔf fes mask, wi ɔl no se na di NaCOVERC Enhanced COVID-19 Regulations we dɛn bin dɔn mek, ɛn bay lɔ, ɛvribɔdi fɔ obe am, i nɔ gɛt ɛni alternative. Di yus ɔf fes mask de clearly tɛl wi se ɛvri individual ɔ grup ɔf pipul ɔ ɛni ɔganayzeshɔn we una de gɛda frɔm above wan ɔ tu naw, fɔ ensure se yu de yus fes mask. Transpɔt eria lɛk insay Koidu City, wi gɛt di men pak we na Konomanyi Lɔri Pak. Na de ɔl transpɔt de muv fɔ go Freetown, Makeni ɛn Kenema, ɔda ples dɛn. Wi dɔn ensure se in the early hours of 5 o'clock, wi de sɛn personnel dɛn de. Bifo ɛni motoka de muv awt ɔf da pak, polis ɔfisa de we fɔ chɛk da motoka if di drayva ɛn di pasenja dɛn put ɔn fes mask. If una nɔ put ɔn da fes mask, dɛn una dɔn flout di lɔ. So dan de na wi daily routine dan de. Ɛvri 5 o'clock mɔnin, wi de sɛn polis dɛn fɔ go chɛk de. I nɔ stɔp de. Ivin di wan dɛn we de kɔmɔt na Freetown fɔ kam, wi kin chɛk dɛn. Apart frɔm di Mamodu checkpoint ɛn ɔda ples dɛn lɛk Gunpoint eria, wi kin brek motoka fɔ chɛk de. I nɔ stɔp de. Wi no se dɛn bɔs dɛn we de kɔmɔt Freetown, dɛn de brek alɔng da Opera axis as di las steshɔn. Wi no se we i kɔmɔt de na Konomanyi Lɔri Pak i de go. Wi kin assign pipul dɛn de bak fɔ chɛk dɛn vehicle dɛn de if di drayva ɛn di pasenja dɛn pan put ɔn fes mask. Ɛn dɛn we wi fɛnɔt se yu di pasenja ɔ yu di drayva, yu nɔ put ɔn fes mask, wi de arɛst yu. Ɛn we wi arɛst yu, yu gɛt fɔ go pe da fayn. Ɛn da fayn na mɔni we yu de pe according to the regulation we i stipulate de. Wɛl, yu as a drayva we yu nɔ wɛr fes mask ɛn di pasenja, na 100,000 leos. Na in na di fayn we yu de pe as an individual. Dis i difrɛn frɔm yu we de waka na opin makɛt. Yu we de waka na opin makɛt we yu nɔ yus fes mask, we wi arɛst yu, na 20,000 leos yu de pe. Na so di regulation se. Yu de pe da mɔni on the spot, ɔ wi arɛst yu ɛn kɛr yu go na steshɔn, yu go pe de. And during the process of this payment, di DICOVERC na Kono dɔn pripia a receipt book wherein each individual we de pe da fayn, wi de ensure se yu pe, dɛn di kɔmplayns ɔfisa we atach to di NaCOVERC, we de wit di sikyuriti tim, de ishu yu a risit. Ɛn dis risit gɛt tri kɔpis. Wan ɔf dis risit de go to yu, di difɔlta we pe. Di wan de lɛf na wi an as rɛkɔd fɔ wi di polis dɛn. Dɛn di wan de lɛf na di NaCOVERC rɛkɔd fɔ ɛnshɔ se transparency de. Wherein nɔto polis yu gɛt fɔ pe da fayn, bɔt di kɔmplayns ɔfisa gɛt fɔ de we de ɛnshɔ se i gi yu da risit. In fakt, di ɔpreshɔn we wi bin du fɔ da fes mask na opin makɛt, na chɛkpɔynt dɛn we wi bin diplɔy wi pasɔnɛl dɛn. Na de wi bin de ol di ɔkada man dɛn, di pasenja dɛn. Dɛnsɛf bin de pe dɛn fayn dɛn de. So dɛn nɔ de abɔv di lɔ. Di onli tin we wi de luk at, we wi de ɛgzɛmpt yu, yu we wɛr da ɛlmɛt, we gɛt da mask we de kɔva yu ɛntaya fes. Yɛs, dɛn wi nɔ de ɛkspɛkt yu egen fɔ lɛ yu put mask ɔn bak. Bɔt if yu no se di ɛlmɛt gɛt a spes we, bikɔs ɛlmɛt de in difrɛn katigɔri dɛn. Sɔm dɛn de, de kɔva di ɛntaya ed, wherein yusɛf we dɔn wɛr am, yu de fɛn am difikɔlt fɔ brid. No, dat de wi de ɛgzɛmpt yu. Bɔt apat frɔm dat, yu wɛr ɛlmɛt, yu nɔ gɛt fes mask, wi de arɛst yu as a rayda. Di pilɔn we dɛn kɔl pasenja, yu nɔ wɛr fes mask, wi de arɛst yu. Dat na Inspɛktɔ Bondo Aruna Morris, we de na di Ɔpreshɔns Dipatmɛnt na di Tankoro Polis Divishɔn, Kono Distrikt. Stil na Kono, Matthew Roland Kongo, sɛf we de wok na di Eastern Community Radio na Koidu City, bin tɔk to Ali Musa, we na di chiaman fɔ di Kono District Drivers Union, ɛn sɛf Tamba Mose, di vays chiaman fɔ di Kono District Bike Riders Union. I dɔn akchuali dɔn tɛl wi se wan ɔf di tin dɛn we go ɛp fɔ ridyus di sprɛd ɔf di vayrɔs na wɛn yu de yuz fes mask. So dɛn bin dɔn akchuali dɔn tɛl wi bak se in pɔblik transpɔt dɛn, ɛvribɔdi fɔ de yuz fes mask, passengers and drivers. In the first place, wetin wi du, wisɛf mek shɔ se wi ɛp fɔ prodyus fes mask dɛn we wi bin dɔn distribyut na wi paks dɛn to wi mɛmba dɛn. At one time, wi bin jɔyn ɔp wit di Sierra Leone Police, du di sensitization, ɛn ivin durin dɛn tɛm dɛn de egen, wi bin distribyut fes mask dɛn. Apat frɔm dat, naw widin di paks dɛn, wi de mek shɔ se wi de mɔnitɔ na di pak ɛni pasenja we de jɔyn transpɔt, i fɔ gɛt in fes mask, ɛn ivin di drayva dɛn, wi de mek shɔ se ɛvribɔdi gɛt fɔ prodyus yu fes mask bifo yu jɔyn da transpɔt dɛn. Ɔ wɛn dɛn de insay di bɔs, wi de chɛk. Nɔ, wi nɔ gɛt ɔda pɛnalti we de apat frɔm gɔvmɛnt in yon, we gɔvmɛnt se dɛn de fayn yu, ɛn di fayn dɛn we gɔvmɛnt de lɛvi. Naw, wi de jɔs mek shɔ se wi chɛk ɛn dɛn wi de mek shɔ se dɛn gɛt am, bɔt wi nɔ gɛt ɔda pɛnaltis fɔ dat, ɔnɛstli. A nɔ tink se korona dɔn dɔn, bikɔs gɔvmɛnt ɛn di wɛlbɔdi pipul dɛn we de advays sitizin dɛn nɔ ɛva diklia korona, ɛn a tink i stil de, ɛn wi ɔl gɛt fɔ mek shɔ se wi fɔ stil adhere to di rul dɛn ɔ di rɛgyuleshɔn dɛn we dɛn dɔn put. Wi mɔ bayk rayda, na wi de transpɔt pipul dɛn. Wi si kam se fes mask i gud fɔ wisɛf, bikɔs if yu de tɔk to sɔmbɔdi we yu nɔ sabi am, yu travul wit am pantap bayk. Bɔt if yu gɛt fes mask, if yu gɛt da sikrit, i nɔ go afɛkt yu. Wisɛf bin dɔn mek fes mask fɔ wi rayda dɛn. Wi mek pas 200. Dɛn pipul dɛn bin donet fes mask to wi. Wi go na Tona Street Junction, sev sev am pan pasenja, rayda, fes mask i gud. Wisɛf bin dɔn mek am. So wi no fes mask in valyu. Wi no fɔ dis siknɛs we dɔn kam, dɛn se na tru frɔm ia yu de gɛt am. So wi no dat de. As wi si yu, if yu nɔ gɛt fes mask, gɔvmɛnt bin dɔn se 20,000 yu fɔ pe, bɔt wi nɔ gɛt fayn. We wi si yu, dɛn nɔ de tɔk to yusɛf lɛk we yu dɔn kam so. If yu nɔto jɔnalist sɛf, bɔt we a si yu gɛt fes mask, na in mek a de tɔk to yu. If yu nɔ gɛt fes mask, a nɔ de tɔk to yu, pɔsin nɔ de tɔk to yu, yu nɔ de ivin ɛnta na ɔfis. Da lɔ de wi gɛt am. Ivin dɔŋ to bayk man dɛnsɛf, wi de ol, wi de kɛr dɛn na. So fɔ se yu go bay da 2 yad, dɛn we wi mek am. Wi dɔn mek pas 10 yad fɔ rayda dɛn. So ɛni rayda we yu de si naw we de rɔn town service, i gɛt fes mask. Dat na Tamba Mose, vays chiaman fɔ di Kono District Bike Riders Union, ɛn bifo am, na bin Ali Musa, we na chiaman fɔ di Kono District Drivers Union. Stil na di Eastern Region, a de go na Kenema District, usay Andrew Batilo Francis, we de wok na Gola Agriculture Radio, bin tɔk to Mohammed Koroma, we na di Kenema District Public Relations Officer of the Sierra Leone Commercial Bike Riders Union. Ɔlwez wi as Bike Riders Union, wi ɔlwez de tɔp of situation in terms of implementing and observing the rules and regulation of the COVID-19. Bifo dis tɛm, wi as an executive, wi sidɔm togɛda wit di newly regional chairman, Mr. Abdullahi Babangida Tarawali, ɛn wit di regional secretary general, wit wi, di district executive, wi ɔl sidɔm, wi gri se di BMOs dɛn fɔ go de du an arrest naw of the face masks. If yu go na di strit frɔm 8 o'clock in the morning te to 5 o'clock in the evening, ɔl BMOs dɛn kin ɔf na di strit, yu de si se dɛn de ol wi mɛmbaship dɛn fɔ di face masks, bikɔs wi ɛn di stakeholders of dis tɔŋ we na Kenema City, wi gɛt a very good relationship, ɛn dɛn de ɔlwez tɛl wi se dɛn rɛdi fɔ wok wit wi, especially di AIG ɛn di LUC. Dɛn se dɛn rɛdi fɔ wok wit wi ɛn di traffic department. So dɛn se dɛn nid wi sɔpɔt. Ɛnitin we wi no se na a prevention fɔ di face masks we go gi wi prɔblɛm fɔ di COVID-19, dɛn se so lɛ wi ɔlwez privɛnt am. So on that note, wi as an executive, wi bin dɔn empower di BMOs dɛn na di strit we dɛn de arrest. Sometimes it is discretional. Wi kin pak am fɔ a de upon di we we di rider de comport insɛf. Sɔm de i kin pak fɔ 2 dez, sɔm de 3 dez, as the case may be. So wi bin dɔn stat am bifo dis tɛm. So aw impɔtant dis measure ya frɔm NaCOVERC min towards the fight against coronavirus? I min a lot bikɔs mi ɛn yu tide, if wi de tɔk na ya, na bikɔs wi gɛt layf, wi gɛt wɛlbɔdi. Ɛn if di NaCOVERC ɛn di DCOVERC, na dɛn na di masta sabi pipul dɛn togɛda wit di health department, na dɛn na di masta sabi pipul dɛn. If dɛn dɔn se, una lɛ wi du dis, a tink se na in the interest of the general public. So wisɛf as Bike Riders Union, wi fɔ adhere to am. And in fact, tide wi gɛt a mitin. I jɔs kam coincide naw, wisɛf dɔn kam out to mi na ɔfis na ya fɔ mek i kam gɛt an interview frɔm wi, di bike riders. Bɔt wi dɔn gɛt mitin tide dat ɛni passenger naw we de on board on bike, yu fɔ gɛt face mask. Bay tumara, yu de si cross section of the district executive and the regional executive, wi ɔl go de na di strit full force fɔ mek shɔ se wi monitor di process na di strit ɛn di riders dɛn ɛn di passengers dɛn de obey wetin di NaCOVERC dɛn dɔn se. So aw di monitoring ɛn di enforcement bin dɔn tan lɛk bifo dis tɛm, looking at we passenger dɛn we dɛn fɔ wɛr dɛn tin dɛn bifo dɛn de on board bike dɛn, ɛn ivin una rider dɛn, aw i bin dɔn de tan lɛk? Wɛl, initially, i bin po, except if a se a de economical the truth. Initially, i bin po. Bɔt upon di mitin we di LUC ɛn di traffic department, Mr. Amara Mojue wit Mr. Puvande, we dɛn kɔl wi pa, on that note, we di NaCOVERC se ɛvribɔdi fɔ yuz di face mask, especially di passengers, bikɔs wi riders dɛn dɔn de pan am naw. Dat na Mohammed Koroma, di Public Relations Officer of the Sierra Leone Commercial Motorbike Riders Union, Kenema District. Stil insay Kenema, Susan Kumba Kamanda sɛf bin tɔk to Sergeant Richard Nyale, we na di data analyst, Road Safety Division na di Eastern Region. Wɛl, wi de ya fɔ enforce di COVID-19 regulations. That is, wi mek shɔ ɛvribɔdi fɔ yuz face mask in the prevention of this pandemic. So wi de du sensitization ɛn enforce se dɛn fɔ yuz am. Naw, sɔmbɔdi go want fɔ no way wi fɔ wɛr face mask kɔrɛkt in transport whenever wi de about fɔ tek transport. Wɛl, wi de tray fɔ prevent the spread of the COVID-19. So therefore, di regulation se wi fɔ yuz am. So we yu yuz am, i go ivin prevent yu from getting this COVID. So therefore, wi de du sensitization dat yu fɔ bin wɛr correctly, bikɔs we yu dɔn wɛr correctly, then you are prevented. Way rili yu fil se i so impɔtant fɔ mek ɛni drayva ɔ kɛkɛ rayda ɔ ɛni bayk rayda fɔ mek i rifyuz pasenja we nɔ wɛr in fes mask? This is very relevant because you, the driver, it is your part fɔ lɛ yu enforce the regulations. Wi se ɛvribɔdi fɔ yuz face mask. So if yu rifyuz di drayva, minin yu rili de na di rayt trak fɔ se fɔ dis enforcement de ol. Likewise, yu di bayk rayda, yu dɔn rifyuz di pasenja fɔ lɛ i nɔ yuz di face mask. So minin, actually, yu de in fɔ enforce these regulations. So it is relevant for you, the driver, nɔ fɔ alaw pɔsin on board the vehicle without face mask. Naw, dis yuz ɔf fes mask, wi kin si sɔm drayva dɛn de se bikɔs dɛn nɔ ovalod na dɛn motoka dɛn, so i nɔ tu nɛsɛsari fɔ lɛ di pasenja dɛn yuz fes mask. Sem we so, wi kin fɛn awt se sɔm pipul de we dɛn gɛt dɛn prayvet viikul dɛn, dɛn kin disayd fɔ mek dɛn nɔ yuz fes mask, dɛn se nɔto kɔmashal viikul dɛn kin ɔnbɔd. So, lɛk, wetin yu go gɛt fɔ se pertaining dis patikyula tin? It is a regulation. Wi dɔn mek a sensitization based on these regulations dɔn kam se yu fɔ enforce the use of face masks. So neither yu bi prayvet ɔ kɔmashal, ɛvribɔdi should use the face masks. Therefore, wi dɔn put awt wi personnel dɛn na di various checkpoints, dɛn de wach insay di viikul ɛn tɛl yu se yu fɔ yuz am. And also, if yu nɔ yuz it, wi gɛt di fines dɛn we i levied against not using the face mask. Di fines dɔn already levied, ɛn wi dɔn mek di sensitization dat wi fɔ kɔntinyu fɔ yuz di face mask. Wi fɔ kɔntinyu fɔ yuz di face mask. Therefore, if yu fel fɔ yuz di face mask, there is a fine levied against the defaulter. Dat na Sergeant 1002 Richard Nyale, we na data analyst na di Road Traffic Division, Eastern Region. Frɔm di Eastern Region, a de rich na Bo fɔ mek wi lisin fɔs to sɔm okada ɛn kɛkɛ rayda dɛn. Ɛn sɛf, Mohammed Bobson Senu, we na di Regional Media and Public Relations Officer fɔ di Sierra Leone Police Southern Region, bin tɔk to Famata Grace Okenkeru, we de wok na Voice of Faith Radio. Wɛl, lɛk di yuniɔn, dɛn gɛt fɔ gɛt a pɔlisi we dɛn go put in lɔ. Ɛnibɔdi we de go insay di transpɔt, dɛn gɛt fɔ gɛt di fes mask, so dat dɛn go ɛp di gɔvmɛnt fɔ di sik, fɔ fɛt fɔ di sik. Bikɔs if yu alaw sɔmbɔdi de go insay ɛn nɔ gɛt di fes mask, that is like yusɛf kɔntribyut fɔ lɛ di pipul nɔ yuz am. Ibrahim Sori Ture. Ivin naw, as a de tɔk to yu, wi de na di pɔynt, Pujehun Highway Park, na de wi kin nɔmali tek wi pasenja dɛn fɔ tek dɛn difrɛn difrɛn pat ɔf di tɔŋ. So naw, wetin wisɛf dɔn put in ples, wi se ɛni pasenja we nɔ gɛt fes mask, wi nɔ go tek yu. A lɛk if yu si de pe mi 5,000, a prifa a tɛl yu se pul awt 2,000, yu bay di fes mask. Ɛn na wi go ɛp wisɛf fɔ lɛ wi go ste awe frɔm di vayrɔs. Bikɔs watɛva tin we di gɔvmɛnt se, wi fɔ obe, yu nɔ fɔ dinay. Ɛn wisɛf rɛdi fɔ ɛp di gɔvmɛnt fɔ drayv awe di vayrɔs. Wi nɔ ivin de tek da ishu fɔ tek pasenja dɛn fɔ ovalod dɛn tu ɔ tri. Wi dɔn avɔyd am. Naw wi de tek singul pasenja fɔ go wit am usay i want fɔ go. So na dat wi dɔn put in ples. Ɛni bayk rayda na dis tɔŋ ya, i gɛt fes mask. Mi layf mɔ impɔtant dan da mɔni we yu de gi mi. So lɛ wi protɛkt wisɛf frɔm di vayrɔs. My name Mohammed Sua. Wi gɛt bɔkɛt fɔ naw ɛn ya. Yu pasenja we kam, yu fɔ gɛt fes mask. We yu go, wi de sho yu di bɔkɛt, dɛn yu was yu an, yu wɛr yu fes mask bifo wi alaw yu ɛnta insay di motoka. Wɛl, lɛk sɔm dɛn, lɛk yu kam, rili, wi gɛt dɛn kayn pipul dɛn de. We dɛn kam, dɛn gɛt da agrɛsiv biznɛs, bɔt wi kin gɛt we wi kin mit dɛn, tɔk to dɛn, put ɔp, ɛn dɛn wi gɛt big wan dɛn we wi kin kɔl, dɛn kin kam arawnd di pɔsin ɛn tɔk to di pɔsin, fɔ lɛ di pɔsin ɔndastand. Na mi nem Imran Masako frɔm di yuniɔn, na mi na di chif rayda. Ɛni rayda so fa we nɔ gɛt fes mask, wi nɔ de alaw am. Ɛni pasenja so fa we de klaym insay kɛkɛ, wi de tɛl am se yu gɛt fes mask, if yu nɔ gɛt am, kam nɔ, wi nɔ de go wit yu. So na so wi dɔn du. Wi dɔn tɛl wi rayda dɛn ɔl, Bo tɔŋ ya, se ɛni pasenja we de klaym insay kɛkɛ, i fɔ gɛt fes mask. If yu nɔ gɛt am, lɛ yu nɔ tek am insay da kɛkɛ. Lɛk wi gɛt sɔm rayda dɛn we dɛn nɔ kin want yuz di fes mask, bɔt wi de tɛl dɛn ɛnibɔdi we nɔ gɛt fes mask we de rayd kɛkɛ, we wi de ol yu, wi de pak yu, wi kam wit yu na ɔfis. Afta dat de, yu de go bay di fes mask, dɛn yu kam pe di fayn bak. Bikɔs if yu nɔ gɛt am, pasenja bin de se, bo, di rayda bin nɔ gɛt am, aw mi de go yuz am? So ɔbviɔs yu fɔ gɛt am bay fos. Di rayda dɛn ɔl, dɛn fɔ gɛt fes mask. Ɔl di tɛm we a de klem insay kɛkɛ, a fɔ yuz am. Mi nem na Mohammed Bobson Senu. Mi na di Regional Media and Public Relations Officer for the SLP Southern Region. Wi dɔn embark on the enforcement of proper use of face masks. Wi de du joint operations with the SLP and the DICOVERT. Within the period, wi dɔn arɛst a lot, ɛn dɛn dɔn de pe a fine of 100,000 each. Ɛn naw wi de target entertainment centres as well as place of worship to ensure that people really adheres to the preventive measures of the COVID-19. Ɛn wi de du am in consonance with the community people and the press as well as other key stakeholders, bikɔs na a concerted effort. Wi alon, wi nɔ go bi successful if wi fel to really left out community stakeholders, especially the press and other vital pillars in the fight against the COVID-19. Dat na Mohammed Bobson Senu, di Regional Media and Public Relations Officer fɔ di Sierra Leone Police Southern Region, de na da intavyu wit Famata Grace Okenkeru. Semweso, Timothy Luseni sɛf we de wok na Classic Radio bin tɔk to Mohammed Kamara, di vays chiaman, Bo District Bike Riders Union. As yu de si naw, frɔm dis COVID-19 we i kam, yu go si se wi as a yuniɔn, wi dɔn stand fam fɔ se wi rayda dɛn fɔ gɛt fes mask. Na in mek fɔs to stat wit, wi bin dɔn mek bɔku fes mask fɔ mek lɛ ɛni rayda we de go fɔ yuz fes mask. Ɛn naw wi de si se dɛn de rili de kɔmplay. Ɛni rayda we yu de si na strit, yu de si am wit fes mask. So da say de, a rili api abawt di rayda dɛn. Ɛn sins dis sik dɔn kam, a tɛl Gɔd tɛnki, mi as a vays chiaman, wetin mek a api abawt mi rayda dɛn, a de si dɛn, dɛn ɔl de kɔmplay. Mostli na di pasenja dɛn, bɔt di rayda dɛn naw, dɛn ɔl dɔn kɔmplay wit di rules and regulation. Sɔmbɔdi go de se dɛn de gɛt di fes mask, bɔt dɛn nɔ de yuz am prɔpali. Dɛn de ang am na dɛn jin ɔ dɛn de le am na dɛn nɛk. Aw una de tɔk to dɛn in the proper use of face mask? Fes mask, as wi no, di we we di pipul dɛn, we na di dɔktɔ dɛn, aw dɛn tɛl wi aw fɔ yuz am. We yu wan sidɔm ɔntɔp bayk, yu no se na tin we yu de yuz am, yu kin sɔmaw sɔfoket. If yu nɔ gɛt pasenja at that present time, yu de put am ɔnda ya. Oke. So as yu dɔn ɔnbɔd di pasenja, yusɛf de put am, dɛn di pasenja bak put am. So dayrɛkt we yu de tɔk to am, di saliva nɔ go ebul go to am. So insɛf de tɔk, ɔltin de lɛf insay. Bikɔs na fɔ yu yon protɛkshɔn ɛn insɛf na fɔ yu yon protɛkshɔn, fɔ lɛ di sik nɔ go da we we wisɛf nɔ want am na dis kɔntri. Wi no se wi gɛt siris ɔf rayda dɛn. Wi nɔ go se ɔl de yuz fes mask, bɔt as a de tɔk to yu naw, 85% de yuz fes mask. Bikɔs ɛni de wi de gɛt nyu pikin dɛn, ɛni de wi de bɔn nyu bɔn. So na so wi de tɛl dɛn aw fɔ du, aw fɔ kɔmplay fɔ avɔyd di siknɛs. So kwik kwik wan bifo yu de lɛf, wetin go bi yu mɛsej to gɔvmɛnt ɛn sɛf yu kɔlig rayda dɛn? Wɛl, a de tɛl mi kɔlig rayda dɛn se dis fes mask, dis siknɛs, nɔto Salon gɔvmɛnt bring am. Na siknɛs rayt naw we i de distrɔy di ɔda kɔntri dɛn as wi de tɔk am. Naw Sawt Afrika ɛn India naw, i de pan distrɔy dɛn. So a de tɛl ɛni rayda we yu de kɔmɔt, yu de wit yu fes mask. Ɛni pasenja yu de, we pasenja nɔ gɛt fes mask, lɛ i nɔ sidɔm biɛn yu. Bikɔs dis siknɛs nɔto yɛyɛ biznɛs. Na a siknɛs we na a deadly disease. A de advays ɛni rayda we yu dɔn ɔnbɔd di bayk, yuz di fes mask. We pasenja nɔ gɛt, yu tɛl am fɔ lɛ i bay di fes mask. Pipul dɛn de bay fes mask we dɛn de yuz am rɛgyulali. Sɔm man se di fes mask in oda kin dɔn chenj, dɛn nɔ de was am. Wɛl, na in mek wi as a yuniɔn wi bin provayd fes mask we na dɛn kɔtin dɛn we wi bin bay, wi provayd am ova 5,000. That's just an example fɔ lɛ yus to dɛn. Una kin ɛdyuket una rayda dɛn aw mɛni fes mask dɛn fɔ gɛt, aw rɛgyula dɛn fɔ yuz am? Wɛl, yu go gɛt ɔp to tri. Tide we yu dɔn kɔmɔt, yu de yuz wan. So afta dis dez, dɛn yu was, yu ang am, dɛn yu tek di ɔda wan fɔ di ɔda dez. Bikɔs na a klɔt, yu go was am, frɔm de yu ang am, i dray. Yu nɔ gɛt fɔ yuz am, wan fes mask, yu yuz am ova 3 dez. Dat na a siknɛs to yusɛf. Bikɔs we yu de put am ya, bɔku tin de kam ɛp am, na yu nɔ no. Dat na Mohammed Kamara, di vays chiaman, Bo District Bike Riders Union. Wɛl, mek a pɔz na ya smɔl fɔ mek wi tek dis myuzik brek. Yeah. Mista Good Luck. Yu pikin dɛn padi. Corona sky go. Wi nɔ want yu na ya. Corona sky go. Wi wan gɛt san nays. Corona sky go. A fɔ pak ɛn go. Corona sky go. Wi taya wit yu. Corona sky go. Wi nɔ want yu na ya. Corona sky go. A wan gɛt san nays. Corona sky go. A fɔ lɛf ya. Corona sky go. Wi taya wit yu. De gɛt san nays. Yu kam ɔt san pan wi. Yu se wi nɔ fɔ ple ya. Yu se wi nɔ fɔ go pre na Dadi Gɔd in os. Na wi os wi fɔ pre ya. Put all social activities to a standstill. Mi neba nɔ fɔ nia. Solomon na uman na wi sɛtul dis mata. Corona nɔ fɔ de ya. Everything dem come back to normality. To normality. I wan chɛk Kumba na mɔsk to Mambu na chɔch, dat na morality. Dat na morality. Skul dɛn fɔ opin ɛn biznɛs fɔ go on ful tɛm na wi locality. Na wi locality. I wan flɛks wit mi padi dɛn, Super, Khadija, KMC, cordiality. Cordiality. I say dis na cordiality. Bɔt ɔda tin ya go apin. Na we wi kam togɛda fɔ fɛt dis corona. Lɛf dɛn tin we dɛn se mek wi lɛf, if yu nɔ tɛl dat, yu go mɔna. A nɔ se yu no wetin a no. Bɔt dɛn se we nɛf shap, yu fɔ shap am. Mask up ɛn maintain social distance. Fast, fast fɔ chɔch, aw wi fɔ tap am. Wi nɔ want yu na ya so. Wi nɔ nid yu na ya so. Ɛn corona tray go. Ɛn corona tray go. Wi nɔ want yu na ya so. Wi nɔ nid yu na ya so. Ɛn corona tray go. Ɛn corona tray go. Welcome back to the second segment of the program, Lɛ Wi Tap Corona na Salon. Mɛmba se na Radio Mount Aureol CTN na Fourah Bay College na Fritɔŋ jɔyn an wit di patna redio steshɔn fɔ briŋ kam dis program to yu. Ɛn na Fondation Hirondelle na Switzerland de bato dis program with funding from the H2H Network Fund and the Danish Refugee Council. Insay tide yon program, wi de fokɔs on the use of face mask na pɔblik transpɔt ɛn di rol ɔf Motor Drivers Union, Bike and Keke Riders Union, ɛn sɛf di polis fɔ promot di yus ɔf fes mask ɔltɛm na pɔblik transpɔt. Mi na una prizɛnta, Lucy Emanet Aliu. Mek wi lisin to dis impɔtant mɛsej. Say wan sik don kam, we dem kɔl corona. Dis mask biznɛs, a dɔn gins wit am sɛf. Na fɔ polis dɛn nɔmɔ mek a de wɛr am. Na in mek sɛf i de ɔnda mi chin. Nɔto so, nɔto fɔ polis yu de wɛr yu mask fɔ. Ɛn sɛf, yu mask nɔ fɔ de ɔnda yu chin. Wetin yu min ba? Na yu biznɛs? Yɛs, na ɔlman biznɛs. Wɛlbɔdi masta sabi pipul dɔn tɔk se, we yu de wɛr yu mask, i nɔ fɔ de ɔnda yu chin. Dɛn se yu mask fɔ ɔlwez kɔva yu nos ɛn mɔt, bikɔs na so yu go ebul protɛkt yusɛf ɛn yu neba dɛn. Akɔdin to masta sabi wɛlbɔdi pipul, we pɔsin gɛt di koronavayrɔs sik ɛn i wɛr in mask di prɔpa we, dɛn yusɛf wɛr yu yon mask di prɔpa we, di chans fɔ gɛt di sik i vɛri smɔl. Oke, a go mek shɔ se a de wɛr mi mask ɔlwez we a de go na pɔblik ples, ɛn sɛf, a go stɔp fɔ put am na mi pɔkɛt, bag ɛn ɔnda mi chin, so dat a nɔ go gɛt di koronavayrɔs diziz. Ɛn mek shɔ se if na dispozibul mask yu de wɛr, na fɔ trowe am wantɛm we yu pul am. Ɛn if na dɛn ɔda mask dɛn we dɛn de mek awt ɔf kɔtin ɔ ɔda matirial, na fɔ de was am fayn ɛvride fɔ avɔyd ɔda sik dɛn. Dis mɛsej de kɔmɔt frɔm Radio Mount Aureol CTN na Fourah Bay College, Freetown, in collaboration with Fondation Hirondelle na Switzerland, with funding from the H2H Network Fund and the Danish Refugee Council. A de kɔntinyu wit di program, ɛn a de go naw na di fa nɔt na Koinadugu Distrikt fɔ yɛri wetin Usman Koroma, di District Public Relations Officer, Koinadugu Motorbike Riders Union, bin tɔk to Margaret Misom Mansaray, we de wok na Radio Bintumani tru tɛlifon. Ya wi as a union de graft, wi de mek fes mask, wi sɔplay am pak to pak to di pak chiaman dɛn fɔ mek dɛn gi di rayda dɛn, fɔ si se nɔmɔ lɛ ɔl rayda gɛt dis fes mask ya. Ɛn we dɛn gi yu dis fes mask, a op se yu fɔ kip am, na fɔ yuz. So yu di rayda, if dɛn gi yu am, dɛn afta yu fel, yu nɔ wɛr am, dɛn at the end of the day, if di BMO kech yu na strit, dɛn kam na ɛd ɔfis, wi gɛt a fayn we yu de pe. A nɔ kam se na ivin pasenja we yu de gɛt. Na mek we yu de ɛva tek a pasenja, yu fɔ tɛl am se, di mami, wɛr di fes mask bifo yu sidɔm biɛn mi. Bikɔs if yu nɔ du so, we yu kam meet di BMO dɛn na strit, dɛn de arɛst yu ɛn kam wit yu na ɔfis. So, lɛk, pipul kin want fɔ no wetin na di fayn we una impoz ɔn una baykman dɛn we nɔ de yuz fes mask? Wɛl, fɔ wi di bayk rayda, wi fayn dɛn we wi gɛt, we bi se wi gɛt wi bayk monitoring ɔfisa, we na wi yon polis dɛn, we na di BMOs. Dɛn gɛt a fayn tikɛt we wi gɛt frɔm wi yon bɔs dɛn, we frɔm di nashɔnal to di rijɔn to di distrikt, we bi se ɔl BMOs gɛt dɛn fayn tikɛt de, we bi se if dɛn kech yu wit ɛni ɔfɛns kɔnsanin fes mask, dɛn de tek am, dɛn rayt am fɔ yu, dɛn gi yu we kɔnten ɛni tikɛt na 3,000 leones, we na di fayn. If dɛn gi yu tu tikɛt, dɛn na 6,000 leones. So pasenja we nɔ de yuz di fes mask, if in baykman tek am, wetin na in yon fayn? Wɛl, at tayms, man, bɛkman kin tek di lod, bikɔs if yu no se dis patikyula pasenja nɔ gɛt fes mask, nɔ tek am. At tayms, sɔm pasenja dɛn we kin trɔbul, so at tayms wi kin advays dɛn nɔ tek am, wi kin tek dɛn to di niarɛst polis steshɔn, dɛn polis de go fɛn dɛn. It's like sɔm dɛn kin detain dɛn fɔ sɔm tɛm, leta dɛn lɛf dɛn. Una gi dɛn mɔ dan inɔf fes mask, plɛnti fes mask we dɛn go ivin yuz fɔ de gi pasenja if yu want fɔ tek am we nɔ gɛt? Nɔ, nɔ, my sista, dis fes mask wan de 2,000, ivin 1,000 yu nɔ de gɛt fes mask. Yu wan tɛl mi se yu pasenja, fɔ yu seftinɛs, at list, nɔto fɔ se pas yu sidɔm ɔntɔp bayk bifo yu wɛr fes mask. Ivin doz we de among krawd, a op se yu fɔ gɛt dis fes mask. Na tin we de amawnt ɔf 1,000 lion ɔ 2,000. A op se no pasenja nɔ de we go taya fɔ bay dis fɔ yu yon seftinɛs, fɔ yu yon bɛnifit. Dat na Osman Koroma, di Koinadugu District Public Relations Officer fɔ di Commercial Motorbike Riders Union. Frɔm Koinadugu, a de go na Bombali, na di sem Northern Region, fɔ no wetin di trafik divishɔn de du fɔ ɛnshɔ se drayvas, raydas ɛn pasenjas dɛn wɛr fes mask we dɛn de travul. Liliana Adama Saidu na Assistant Superintendent of Police ɛn sɛf na di District Traffic Officer na di Makeni Division. I bin tɔk to Joseph Moore. Wɛl, di trafik de chɛk bikɔs di akt dɔn de we if yu nɔ yuz fes mask we yu go owe yu. So dɛn kin nɔmali chɛk wɛda dɛn de ɔn trafik dyuti fɔ si se ɛvribɔdi de yuz fes mask. Dɛn if yu nɔ yuz fes mask, yu nɔ de travul, yu go kam dɔŋ ɛn yu gɛt yu fes mask bifo yu go. Oke, wi dɔn gɛt insidɛnsis we, lɛk, ɔfisa dɛn dɔn rili ol pasenja we nɔ gɛt fes mask ɛn dɛn stɔp dɛn frɔm muvin? Yɛ, wi dɔn gɛt sɔm. Wi dɔn gɛt sɔm pipul dɛn we wi kin ol. Wi si dat se ɔntil dɛn yuz dɛn fes mask bifo dɛn travul, wi gɛt sɔm. Dis na wan ɔf una men rols dɛn ɔ lɛk ɔda branch dɛn de na polis we de ɛp una wit dis kayn wok? Dis na ɛvribɔdi. Dis nɔto onli trafik wok dis. Ɛvribɔdi invɔlv. Ɔl di branch dɛn na di SLP, dɛn kam ɔn bɔd fɔ fɛt dis korona fɛt, ɛn we na di fes mask we wi fɔ yuz, bikɔs na wan ɔf di dyuti dat de we wi dɔn gɛt naw, we wi de du prɛzɛntli. So wat abawt, lɛk, di pasenja dɛn we kin de na di motoka? Polis kin chɛk fɔ si se yɛs, lɛk, di drayva dɛn nɔ ovalod? Yɛs, wi de chɛk fɔ si se di drayva nɔ ovalod. Sins wi de ɔpret frɔm dis stet ɔf imajɛnsi, wi gɛt di distans, wi de si dat se wi menten soshal distansin in di viyikul dɛn. So lɛk, dɛn drayva we nɔ gɛt fes mask, yu no, apat frɔm stɔpin dɛn, wetin egen polis kin du bak fɔ mek shɔ se pasenja dɛn no se dɛn nɔ sɔpoz fɔ travul witawt fes mask? Wɛl, wi gɛt a lɔ we dɔn se if yu nɔ yuz fes mask, yu de fɔ pe a fayn. Dɛn kam wit yu, dɛn chaj yu, dɛn go to kɔt, yu go pe yu fayn. So wetin na yu las wɔd, ma, to pipul dɛn we de lisin to yu, ɛspɛshali di wan dɛn we de travul? Wɛl, a de yuz dis ɔpɔtyuniti naw fɔ sɛnsitayz pipul dɛn we dɛn de travul fɔ lɛ dɛn de yuz fes mask, bikɔs dis fɛt na ɛvribɔdi fɛt, nɔto onli di SLP fɛt, bɔt ɛvribɔdi, lɛ wi fɛt agens dis korona. Dat na Lilian Adama Saidu, Assistant Superintendent of Police, ɛn sɛf na di District Traffic Officer na di Makeni Division. Frɔm Bombali na di nɔt, wi de go na Kambia na di Northwest Region, usay James Abraham Sowa bin tɔk to Usman Sankoh Bangura, we na di chiaman fɔ di Commercial Bike Riders Union na Kambia District. So wisɛf de ɛnfɔs, bikɔs a de stat wit mi yon mɛmbaship, na wi de ɛnfɔs ɛvribɔdi gɛt di fes mask. So fɔ ɛnfɔs ɛn ɛnkɔrej, wich wan una bin dɔn de du? Wi fɔs ɛnkɔrej dɛn, wi ebul sɛnsitayz dɛn, wi tɛl dɛn di pɔpɔs ɔf fes mask, wetin de ebul ɛp yu fɔ lɛ yu nɔ ebul damej yu sistɛm, bikɔs we yu dɔn wok mɔnin, yu dɔn wok te to di dayin minit, yu kam gɛt dis sik ya so, Gɔd tek yu layf, ɔl di mɔni we yu wok na fɔ natin. So na in mek wi tɛl dɛn di ɛsɛns ɔf dis fes mask we de ebul ɛp yu fɔ lɛ yu nɔ ebul gɛt dis sik ya so, lɛ yu ebul kɔntinyu privɛnt yusɛf. Afta we gɔvmɛnt kam se korona fri, wi ɔl de api, wi go wi nɔmal layf egen. So kam to di pasenja dɛn. Wisɛf sɛf de tɔk to di pasenja dɛn. If sɔm pasenja dɛn de, dɛn gɛt kɔki we de tɛl am se, "Yuz yu fes mask," i de se, "Bɔt dia lɛ go." Sɔm pipul dɛn se, "Kam dɔŋ na mi bayk." I se, "Bikɔs we wi rich na da pɔynt, dɛn de aprihɛnd mi bayk, dɛn yu bak, dɛn go put yu." Se, "Bifo a de kam lɔs wetin a dɔn wok fɔ ɔmɛni yias, dia lɛ dɛn nɔ go pak mi bayk fɔ fes mask we na 2,000 lion. A nɔ go du dan de. If yu nɔ gɛt fes mask, a nɔ go ebul lod yu." So dan de, wi de du am insay Kambia Distrikt. Wi nɔ sidɔm ɛn fol an ɛn fol fut. Wi rɛdi fɔ wok wetin gɔvmɛnt se, na wi ebul abayd to, dɛn di wɛlbɔdi pipul dɛn, wetin dɛn put ɔp, na wi de wok wit. Bikɔs we wi ebul sɔksid, di gɔvmɛnt bak de ebul sɔksid. Bɔt if wi as di pipul dɛn, wi nɔ ebul sɔksid, wi ɔl day, wetin gɔvmɛnt de sidɔm fɔ? Natin to natin. Na in mek gɔvmɛnt wan protɛkt wi, ɛn wisɛf fɔ protɛkt wisɛf. Wetin wɛlbɔdi pipul dɛn put, na wi de fala am. Dat na Usman Sankoh Bangura, we na di chiaman fɔ Bike Riders Union na Kambia Distrikt. A de lɛf di Northwest Region ɛn kam na di Western Area Rural District, as Edward M. Sesay bin tɔk to Amadu S. Bah, we na di chiaman fɔ di Drivers Union na Tombo. Wɛl, to stat wit, a go ɔl awt, a alat mi man dɛn na di paks dɛn. A mek shɔ se wi gɛt Veronica bɔkit we bi se bifo yu de lod na di motoka, yu go mek shɔ se yu was yu an. Dɛn wi de aks fɔ di fes mask. If yu nɔ gɛt fes mask, wi nɔ de lod yu na di paks dɛn. Dɛn tru di ɛfɔt ɔf di sikyɔriti bak, dɛnsɛf gɛt a chɛkpɔynt we bi se ɛni motoka we de pas, dɛn de mek shɔ se dɛn aks fɔ di fes mask. So rili, di kɔmplayans, 100%. Oke, fayn se most ɔf di pasenja dɛn, lɛk we dɛn kin lod insay di motoka so, nɔ suna dɛn dɔn pas di chɛkpɔynt usay di sikyɔriti dɛn de, dɛn dɔn pul di fes mask te dɛn go rich bak sɔntɛm usay dɛn mit chɛkpɔynt bak bifo dɛn yuz am. Wɛl, wi de advays dɛn fɔ naw mek dɛn de yuz dis fes mask. Wi de tɛl dɛn di impɔtans ɔf dis fes mask. Bɔt wi de go ɔl awt. Na wi yon pak, dis eria we wi de na di pak, wi de mek shɔ se bifo dɛn de lod dɛn, dɛn de gɛt dɛn fes mask. Wi de mek shɔ se dɛn gɛt di fes mask bifo dɛn de lod na di motoka dɛn. Dɛn aw egen di drayva dɛn? Bikɔs most tɛm di drayva dɛn kin go, yu na di chiaman, yu kin de na di pak fɔ mɔnitɔ si dat se bifo dɛn de muv, dɛn de wɛr di fes mask. Yu kin mɔnitɔ di drayva dɛn as wɛl fɔ si dat se ivin we dɛn de ply di rut, di pasenja dɛn kɔntinyuɔsli de wɛr di fes mask dɛn te dɛn go? Yɛs, yɛs, yɛs. Di drayva dɛn sɛf wi de tɛl dɛn. Bikɔs we dɛn ol yu witawt fes mask, dɛn na yu gɛt fɔ go ɔndago di pɔnishmɛnt. So wi de go ɔl awt fɔ tɛl dɛn, ɛn dɛn ɔl de mek shɔ se dɛn gɛt dat fes mask dɛn. Wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we una bin dɔn de du fɔ kɔmplimɛnt gɔvmɛnt in ɛfɔt pan dis korona fayt? We dis ɛpidɛmik kam, wi bin go ɔl awt, wi gɛt motoka, wi du advatayzmɛnt na di tɔŋ, na di wan ol distrikt, fɔ tɛl di pipul dɛn se yɛs, korona i rial. Wi go ɔl awt fɔ tɛl pipul dɛn se yɛs. Dɛn wi tɛl dɛn di prikɔshɔns dɛn we dɛn fɔ abayd so dat dis sik ya nɔ go ol dɛn. Dat na Amadu S. Bah, chiaman fɔ di Drivers Union na Tombo, Western Area Rural District. Wɛl, frɔm Tombo na di Western Area Rural District, a de kam na Fritɔŋ, insay di Western Area Urban District, usay mi wokmet na Radio Mount Aureol, CTN, Mohammed Abu Conteh, bin tɔk to Alusine Kombo Koroma, we na di Deputy Secretary General fɔ di Sierra Leone Motor Drivers Union. I stat fɔ tɔk bɔt wetin dɛn dɔn de du bifo naw fɔ tap di sprɛd ɔf di korona sik. Drivers Union, frɔm de wan, wi gɛt di pɔlisi. A gɛt di prɛsidɛnt we na Mr. Alpha Amadou Bah, prɛsidɛnt ɔf Drivers Union. Insɛf na man we lɛk in kɔntri. I gɛt kɔnsan fɔ di layf ɔf di sitizin ɔf Sierra Leone. Insɛf, nɔ, i nɔ sidɔm. Bifo di fes mask, i ɛnshɔ se ɔl lɔri paks within the perimeters of Sierra Leone, rayt? I ɛnshɔ se ɛni pak gɛt bɔkit fɔs. Da wash an. Yu gɛt fɔ was yu an bifo yu lod. Ɛni say yu go, i vizibul. Alongside, here comes in the face mask. We wi biliv se bay naw, ɛvribɔdi fɔ yuz fes mask. Apat frɔm transpɔt sɛf, ɛnibɔdi we lɛk Salon, i fɔ yuz fes mask fɔ deviate frɔm di COVID-19. Bɔt to mi dismay, Babu nɔ luk am, bɔt a se i fayn. Na di pasenja dɛn gɛt di prɔblɛm. Drayva dɛn de kɔmplay, aprɛntis dɛn de kɔmplay. Drivers Union gɛt mashal dɛn na grɔn. Bikɔs yu no se wi introdyus da queue system. First come, first serve. Way wi du dat? Na fɔ avert a chaotic situation. Bikɔs we pipul dɛn de rɔsh wan motoka, i nɔ kɔrɛkt. Sɔm pasenja dɛn na bɛlɛ uman, sɔm na kombra, sɔm na disebul. That comes in the formulation of this MAQ system fɔ ɛnshɔ sanity we de go insay motoka. So wit wi mashal dɛn na grɔn, dɛn de mek shɔ se nɔbɔdi nɔ de go insay da motoka de we nɔ yuz fes mask. But the problem lies, yu no se, lɛ wi se lɛk, within di siti, wi gɛt wetin wi kɔl am multi-drop system, ɛspɛshali dɛn boda boda, put and take. Yu si, mi mɛsej, a de rili hit the nail on the coffin. Di drayva we de ɔn in wil, in atɛnshɔn ɔl na fɔ mek shɔ se dat frɔm pɔynt A to pɔynt B, i rich in layf sef. Na de in kɔnsɛntreshɔn de. Bɔt insay da multi-drop system, yu go gɛt sɔm pasenja dɛn we bi to se sɔntɛm dɛn dɔn go insay we nɔ de yuz face mask. As a drivers union, wetin una dɔn tray fɔ du fɔ, of course, pasenja dɛn we de go agens dis? Of course, wi bin no se, of course, di COVID-19 center we na EOC, dɛn bin kam wit punishment dɛn we dɛn se dis na di law dɛn we dɛn put fɔ pipul dɛn we nɔ de comply wit sɔm ɔf dɛn rules ya. As a union, wetin una dɔn de tray fɔ du fɔ pasenja dɛn we de go agens dis? To mi knowledge, lɛ a hit fɔs ɔn di laws. Wan, drayva we nɔ de yuz face mask, i fɔ pe fine ɔf 100,000. Di pasenja we nɔ de yuz face mask, i fɔ pe fine ɔf 100,000. Dat na Alusine Kombo Koroma, Deputy Secretary General fɔ di Sierra Leone Motor Drivers Union. Fɔ ɛnd di program, lɛ wi lisin to sɔm okada rayda dɛn na di new rod bitwin Model ɛn Albert Academy School. Dɛn bin tɔk to Marian Amaria Bangura, we na mi ɔda wokmet na Radio Mount Aureol CTN, bɔt di yuz ɔf face mask fɔ dɛnsɛf ɛn dɛn pasenja dɛn. Issa C. Conteh, commonly known as Chairman Chama, bi na Model Bike Riders Chairman. Wɛl, sins wi bin dɔn rikɔd wi fɔs kes we na Mach, so on behalf of the government, mi we na chairman na Model, a pul awt ɔf mi yon mɔni, a go bay rɔba bɔkit dɛn, frɔm de a bay sop, frɔm de we wi de yuz fɔ was an, dɛn te wi bigin rikɔd kes dɛn naw. Bɔt ɔp til naw, wi stil de emphasize ɔn fɔ wɛr face mask to di rayda dɛn fɔ mek dɛn yus to am. Tɛl dɛn se at least we pasenja kam, yu aks am fɔ in face mask. If yu nɔ gɛt face mask, a se nɔ tek am. Mi na Alpha Cargo. A de rayd bayk as wɛl as mi na also a student. Wɛl, na gud aydia actually. Do yɛs, a nɔ fiks am rayt naw, bɔt normally a kin ɔlwez fiks am in fes we a de wit pasenja fɔ go ɔp. We a kam dɔŋ, a de pul am bikɔs ɔf a gɛt a sik we na sinus, a nid put am regularly. Bɔt actually na gud aydia bikɔs na ɛp to dis pandemic as we de ova, we de ravage dis wɔl ya so. So di mɔ wi de fiks am regularly, di mɔ a shɔ se di sik de lɛs mɔ ɛn mɔ na di kɔntri. So we yu kin wan lod pasenja ɛn di pasenja nɔ gɛt face mask, wetin kin bi yu akshɔn we yu kin tek? Wɛl, dan de a nɔ go se a go stɔp di pasenja bikɔs normally wi kin tɛl dɛn se fɔ wɛr di face mask, bɔt nɔto ɔl di tɛm dɛn kin gɛt. Ɛn na mɔni wi de fɛn bak. Ɛn yu kam tɛl pasenja se if yu nɔ gɛt face mask, nɔ lod ɔntɔp di bayk, dɛn it's like yu pak am fɔ di rɛst ɔf di de, ɛn we yu kɔmɔt na strit, yu kam fɔ kam fɛn mɔni. Bayk dat so wi de rayd, na pipul dɛn gɛt am. So yu nɔ go se bikɔs di pasenja nɔ gɛt, so yu nɔ fɔ kam ɔntɔp bayk. Wans mi as a rayda, a ɔlwez protected. We a de rayd wit mi bayk, a sidɔm ɔntɔp mi bayk, a de fiks mi yon, a wɛr mi helmet, a kɔva mi yon fes. Mi na di chairlady fɔ Model Park. Wɛl, wi women dɔn ple a role bikɔs wi dɔn sev face mask mɔ dan tri tɛm. Wi dɔn gi dɛn face mask. Fatima Bio Bark in wetin sɛf dɛn kaya, in comrade dɛn, dɛn kam gi face mask, wi distribute am bak to di bɔbɔ dɛn. Bɔt di bɔbɔ dɛn, sɔm de wɛr am, bɔt yu no se sɔm man lawless. Wi tu de tɔk naw se wi sɛf wi dɔn taya, bɔt stil wi de sensitize dɛn fɔ di face mask. Dat na sɔm bayk rayda dɛn na di new rod bitwin Model ɛn Albert Academy School. Na yaso a go ɛnd di program fɔ tide. Mɛmba se na Radio Mount Aureol CTN na Fourah Bay College na Freetown jɔyn an wit di redio steshɔn we yu de lisin to so fɔ bring kam dis program to yu. Ɛn na Fondation Hirondelle na Switzerland de bato dis program wit funding frɔm di H2H Network Fund ɛn Danish Refugee Council. Ɔntil wi mit egen fɔ wi nɛks edishɔn, lɛ wi ɔl de wɛr face mask na pɔblik transpɔt. Masta sabi wɛlbɔdi wokman dɛn se na dat go ɛp fɔ tap di korona sik na Salon. Tɛnki to mi prodɔkshɔn tim. Wi asistant prodyusa na Victoria Musu Conteh. Wi prodyusa na Ahmed Sesay. Wi sinyɔ prodyusa na Musa Bai Sesay. Ɛn James Tamba Lebbie na wi ɛgzɛkyutiv prodyusa. Mi na una prizɛnta, Lucy Emanet Aliu, de se baybay. I got this message for you, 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 you. Corona nɔ de pik, nɔ de wach fes. Let me tell you the truth. Say mama, papa, sister, lɛ wi stop social distancing, nɔ de kil pesin. So mek wi ɔl yɛri, tek di precautions, mek dɛn nɔ kɔl yu. No, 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 Nimba, yu nɔ sabi mi.